Gustung daratang ing Pasku, pane yang masaya ing tau, neng abus dintang ya kekatamu, babie yang maligayang pusu. Balik keti Kapampangan, magsadyang pangalaman yang sigla ring sulu balian king dalan, bantang makaibig kapayapan. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Kaluluan mu mabandi, pusan ing manatili. Dualang pati ing ugali, patunay ya ing Ari ding ari. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Pasalamatan ding makatuki kayabe ding karelang familia: Teresa Bautista, Roslyn Bautista, Rosalyn Bautista, Topper Bautista, Sister Jeannie Mary Guanlao, Constancia Sikat, Pitts and Yoli Sahagun, Bernard Sikat, Arnold Sikat, Eduardo Vitug, Teresita Kiambao, Donna Gozum, Bong and Marie Guevara, Marcelo Mendoza, Leonor Martin, Natalia David, Leonila Rodriguez, Candida Miguel, Sahagun family, David family, Payumo family, Malonzo family, Luzong family, Gomez family, Soriano family, Antonio and Arcela Anadon, Norma David, Doktora Leleng Santiago, Chito and Irene Bituin, Iris, Jomai and So Sagmit, Lilia Perez, Vin Oscar Seta Sate, Lynn Itsuka, Natividad Alonso, Josephine Santillana, Bituin family, Dimalanta family, Aaron Inco, Tetu, Seng Joy Ocampo, Lydia and Miling Giao, Boy and Aida Wang, Sibon and Remy Wang, Sahagun and Gozum Vitug family, Arnie and Jessica Parico, Crisanto, Briley and Jambo Parico, Al and Lizelle Vitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Lydia Candolea, Irene Cruz, Elena Castro, Santiago family, Sahagun Gozum Vitug, John Walter Aquino, Sherwin and Donna David, Rudy and Sylvia David, Kenneth and Ann Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Yamisu, Yoli Trusurukubo, Patricia Ikoma, Joan Fusuku, Apung Tita Yuson, Judy Simeon, Roel and Katrina Diwa, Avelina Salonga, Joel Tamtamco, Patrick and Ruth Guevara, Aline and Minnie Laquindanum, Richard and Jane Giao, JR and Kate Dabu, Jesus and Yoli Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Giorgio, Jesselyn, Jacob, Jackson, JC Lacap, Tony and Zenny Asuncion, Dondon Asuncion, Roy Bituin, Almario and Sikat family, Vitug family, Fresnosa family, Zenny Chamson, Jun Carlo Oseco, Rogelio and Maria Elena Asirit, Ronan and Michiko Mahinay, Rogelio Junior and Joan Asirit, Suzing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Trising Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Lazaro Santiago, Augusto Manlutak, Lady Villanueva, Christine Buan, Daniel Buan, Marcelo family, Aquino family, Miguel family, Burio family, De Castro family, Gosum family, David family, Laksamana family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Jose and Alma Pineda, Danilo and Aracelicita, Arsenia Soriano, Bong and Tek, Menandro Bautista, Christian Paulo Mendoza, Niño Mendoza, Poyaon and Fajardo family, Orling Fajardo, Willie Poyoan, Ricky Mai and Ren Isip, Arnold, Hibet and John Sales, Dolor Heidi and Lutgarda Sanchez, Pedro and Juliana Salonga, Ariel and Daisy de los Reyes, Gerald and Mariel Salonga, Elsie Salonga, Fidel and Puring Mendoza, Rose Andrea Mendoza, Eddie Mendoza, George Mendoza, Joel Mendoza, Mike Capati, Lito Mendoza, Alvin Dizon, Sherry Ann Artillero, Nelson Kayanan, Gosum and Gilas family, Tony and Tessie Salonga, Santi and Marlene Alfonso, Elmer and Leda Ocampo, Gary and Cecil Erazo, Noel Ocampo, Liling Ocampo, Kelvin and Leah Mariano, Hil Evangelista, Modesto and Alexandria Aquino, Ronaldo and Elisa Giao, Christy Pamizaran, Edgar and Angie Gintu, Bernard and Karen Ocampo, Danny and Daniela Ocampo, Arturo Lalic Jr., Amado Samia, Adolfo Garcia, Ana Marie Garcia, Jojo and Beng Ocampo, Jose and Remy Evangelista, Chang Chang, Jeng Evangelista, Hector and Ivy Evangelista, Feli Macaspac, June and Cecil Visda, Joey and Mariette Castro, Lauren Gosum, Alex Dungo, Darius Datu, Romeo Jr. and Cindy Garcia, Christian Garcia, Maria Cristina Garcia, Abner Guevara, Mr. and Mrs. Virgilio Amante, Nicole Audi David, Tess Cuenco, Cora Ocampo, Candy and Ricardo Pasia, Eloisa and Jomel Alvarez, Evangeline and Adrian Malvar, Gregoria Santos, Christine and Hil Bautista, Eli and Consung Lau, Edmond and Jaline Ramos, Resty and Eliser Ramos, Mel and Claire David, Esther Ocampo, Michael Marcelo, Ricardo Marcelo, Mercy Mungcal, Nelson Del Rosario, Renato David, Hector Gamboa, Reggie Garcia, April Lopez, Priscilla Lopez, Fred and Mariette Kayanan. Para king kayadwanan da ri John Kevin David, Mercy David, Michael Benedict Ilagan, Chester Corte, Gabriel Cortez, Kancha David, Ian and Darlene Capiral, Daryl Lala Lucas, and Amaya Guevara, John Brian Lopez, Jeramin Gasa, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Irelan Claire Franz Aldrin, Niña Aryan and Neil Joshua, Joseph Mary Hazel and El Valentino, Ines David, Angelo Alcaide, Eloisa Lumanug, Joe Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel, and Micaela Yang, Romeo Tita, Dewey and Ernie Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, John Benedict Between, Erica Lumanug, Iris Joy Sagmit, Ira Joan Between, Lani Aquino, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Rosel Domingo, Tina Prado, Prolan and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy, Jose, and Mary Claire Ocampo, Al Fernando, Clang, Ton, and Erdin Mendoza, Luz Sason, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Alfredo and Mercedes Castro, Junior and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Ezekiel Manuyag, Rico, Jeff, Ann and Bray David, CJ David, Joyce Carreon, Roslyn May Between, JJ Charmaine Between, Linda Tantenco, Fred and Marieta Kayanan, Eliza and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessil Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Kaislin Gosum, Alexa and Sam, Joseph Santiago, Arnel De Luna, Pablito De Luna, Arnold Arnel Christian, Luisito Leo Christopher De Luna, Benjamin Adela and Eleanor, George James Owen David, Clemente Velasco, Cynthia Aguirre, Janina Rivera, Josie Hinco, Kyle and Jazz Hinco, Diosdado and Jesusa Natividad, John Erickson and John Philip Natividad, Rodriguez family, Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Iza Ronquillo, Zenny Mea, Janet and Alan Salonga, Elsie Salonga, Jun Carlo Oseco, Brian Ocampo, Nonoy Evangelista, Rodriguez family, Jesse and Cathy, Jade, Charm, Junjun, MJ, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Reina Angelit Halili, Rap Gabriel and Rap Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Ariel Sanchez, Nora, Red, Louie, Sherwin, Marie, Daryl, Kambal, Jonedel Mendoza, Leila Ching, Roel Asirit, Gemma Bel Dizon, Brigida Lansang, Cynthia Baltasar, Sainya Baltasar, Ador and Glenda Valencia, Bong and Katrina Lagman, Pinas Mendoza, Florencia Dimalanta, George and Ruth Simeon, Lito and Edel Pintor, Boy and Aning Tungul, May and Beng Mendoza, Edson and Aisa Lumanug, Manuel and G Casanos, Edson and Faye Tungul, June and Amy Roque, Marcial Simeon Jr., Lilia Sarmiento, Wilin De Jesus, Wilson and William Laksamana, Jolan Pineda, Josefina Ricaport, Noel and Teresa Flores, Rodolfo and Ria Gueco. Para king kapaldanan da ri Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonera, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Joseph Gosum, Francis Minerva, and Jomar Kiambao, Delphin, Risa Anasco, Ruth Manluku, Orit Obstain, Leonelo Benceslay, Jordana Meseti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Gozum, Amado Ramos, Ricky Lusung, Richie Rivera, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond Malik, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Euprasia Valencia, Romeo Datu, Annalisa Vitug, Izing Romero, Salvador Mina, Francisco Di Malanta Jr., Roberto Alonzo, Magdalena Setasit, Irene Bituin, Rose Roman, Henedina Bituin, Ezekiel Manuyag, Edna Alonso, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Hil Burdeos, Jobert Gozum, Vicente and Juanita Regala, Leo and Cristobal Sincharing, Jen Ferrer, Felix Dizon, Gloria Dizon, Junjun Datu, Catalina David, Romeo Manabat, Apung Tina Yuson, Clarita Gozum, Irene Kiambao, Maribel San Juan, Iona San Juan, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Esteban Vitwin, Frederick Castro, Jen Ferrer, Jovert Gozum, Artus Deon Liangco, Angie Tantenco, Marcelo Datu Jr., Paul Christopher Pineda, Rafael David, Arsenia Hinco, Ireneo Canlas, Humphrey Heroso, Mungkal family, Ernesto Angeles Sr., Arsenia Ernesto Angeles Jr., Mark Jim Angeles, Gian Montgomery, Louie and Avery Claire Montgomery, Ariel Inco, Elenisa Salonga, Noel Inco, Jeffreycito Hinco. At para king kaladua da ri Alfredo, Silvestre Sr., Juanita, Federico Sr., Felipe, Victoria, Alberto Sr., Aurora Juana, Florentino, Eulalio, Victoria, Angel Sr., Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Leonardo, Jose, Salvadora, Juan, Zevera, Jensen, Lorenza, Mariano, Maria Luz, Lucila, Romeo, Antonio, Feliza, Robert, Andrew, Andres, Epifania, Angelo, Susing, Paz, Alejandro, Barbara, Gloria, Jun, Agapito Jr. and Sr., Carmelita, Luz, Natalio, Joanna Marie, Alfie, Noli, Alfonso, Jesus, Damasco, Leonardo, Rodolfo, Edeline, Jose, Jomel, Irene, Pablo, Dominga, Gonzalo, Roberto, Romualdo, Fermina, Pedro, Remedios, Policarpio, Dominga, Romeo, Jobelson, Evelyn, Edwin, Marcela, Danilo, Purita, Carlos, Juanito, Amabel, Arsenia, Jose, Martina, Miguel, Pedro, Marco, Mardonio, Teresita, Rufo Gasa, Sani, Goid, Annalyn, Noeri, Bising, Delang, Mia, Jesus, Fel, Atring, Berong, Ernesto, Lourdes, Vicenta, Francisco, Maria, Antonio, Hilario, Cornelia, Josefa, Salvador, Ernesto, Feliciano, Jose, Mary, Teresita, Nael, Norberto, Romeo, Rosario, Francisco, Maria, Dominador, Veneranda, Primo, Mario, Raymundo, Maxima, Roxanne, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Diosdado Senior, Herman, Marcela, Demetrio, Escolastica, Michael, Conchita, Rodolfo, Riel Mungkal, Abling, Casuco, Kioru, Bidastro, Isabel, Fulgencio, Epipania, Feliciano, Erlinda, Belen, Flora Victoria, Constancia, Roberto, Loreta, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Paulino, Patricia, Among Jose, Giao, Doctor Bienvenido, Trinidad, Emerenciana, Angel, Amparo, Pedro, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Rowena, Jacinto Junior, Alodia, Joel, Guillermo, Rosario, Rodolfo, Consuelo, Felisa, Marcial, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camila, Angel Aubrey, Julius Cesar, Dominador, Dominga, Dolores, Eduardo, Raquel, Hilario, Cornelia, Norberto, Corazon, Angel, Irene, Ernesto, Maria, Karen, Reggie, Joseph, Joel, Vicenta, Teresa, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso, Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Benedicto, King Paulo Parico, Karina, Jean, Maria, Nicomedes, Lea, Dominador, Nunelon, Santiago, Bartolome, Mariano, Paulina, Alcides, Romualdo, Amado, Abundio, Constancia, Victorio, Emerenciana, Aurea, Remedios, Clara, Alejandro, Carlos, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel Simeon, Laurenia, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rafi, Francisca, Aquilino Senior, Teofila, Alberto, Narciso Senior, Iluminada, Josie, Clarita, Pablo, Juliet, Jesse, Diosdado, Carmela, Ruperto, Perlita, Virginia, Fortunato, Bernabela, Pablo, Wilfredo, Crisanto, Amado, Pedro, Serafia, Elacio, Petronila, Consuelo, Kiambao, Pedro, Antonio, Aurea, Leonila, Rosario, Gloria, Erwin, Eduardo, Romer, Glenn, Romer Senior, Cirilo, Pasencia, Concha, Jesusito Junior, Flora, Rodolfo, Estelita, Zoraida, Catalino, Lydia, Ruben, Alfonso, Federico, Erlinda, Jesus, Valentino, Gerardo, Virginia, Jose, Arsenia, Jose, Dionisia, Esther, Severa, Jesus, Gloria, Ramon Ricafort Junior, Jose, Candelaria Jose, Lorenzo, Angela, Lorenzo Jose, Antonio Ramon, Purificacion, Carmen, Jesus, Silvestre Senior, Juanita, Federico Senior, Felipe, Victoria, Evaristo, Daniel, Melania, Edwin, Virgilio, Joan, Jasper, Loida, Miguel, Pasencia, Ernie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catelina, Berta, Marivic, Zoilo, Catelina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Emilia, Pedro, Paula, Rico, Rosalina, Renz, Corazon, Walter, Susan, at Pedro. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kabiasnan, ing kayang dalan pusu mi kapanatilian. Tumula, tumula ka, O Israel, e ka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, e ka datang ne ing Emmanuel. Datang, o datang ka, Kanyatang ing Anak ning Dios lubus panenayan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, king ebanghelyo tamu ngeni, agkatan na katamu ning Ginu ing manahimik, banayad, at makiramdam king Ginung Dios. Anya king makuyad a katahimikan, e tamu pu manalangin king Ginu, tahimik tamu mung makiramdam king Dios. O Dios a Ginu mi, turuanan mu keng banayad magmasid king kekeng kapaligiran, at lawen at pagaralan ing kaburian mu para kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, katmuan mung katahimikan ding pusu mi, ban kanita akilala mi ing swala mu karing kekeng kapatad, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, agwantan mu kami neng mamaligwa kami, at banayad lumawe, ban akit da kang kikimut king bie mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepakit mu king yatu ing linang ning kekang ligaya, king panyatang nang Jesucristo, a mibait king Birhen Maria. Pagkaluban mu ke sanang tune kasalpantayanan at lugud, ban apagmasusyan mi ya ing misteryo ning Dios a mikatawan tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Ukum. Kanitang panaun a ita, king balen ning Zora, ating metung a taung milagyuan Manoa. Miembru ne ning tribu nang Dan. E ya bitasang mikayanak ing asawa na. Misan a aldo, pepakit ya king asawa na ing anghel ning Ginu. Ngana keya, "E ka pa bitasang mikayanak, dapot ngeni, kumagli ka at manganak metung a lalaki. Inya manibat ngeni, e ka miminum alak o serbesa o mamangan king nanumang pamangan a marinat. Potang abait mu ne ing anak mu, e me paputut a buak, uling kabait na, makatagulaling ne king Dios bilang Nazareo. Ya ing magumpisa king obra ning pangaligtas na ning Israel karing gamat da ring Pilisteo. Pintala ne kanita ning babai ing asawa na at ngana keya, "Detangan na ku ning metung a talasuyu ning Dios. Makapagmulala ya, lulupa yang anghel ning Dios. E ku ne man kitnan nung nu ya menibatan, at e na ne man sinabi kanaku ing lagyu na. Dapot sinabi na kanaku ing kumagli ku at ibait ke ing metung a anak a lalaki. Sinabi na naman kanaku ing e ku dapat minum alak o serbesa, at e ku sukat mamangan king nanumang pamangan a makabawal. Uling ing anak a ibait ku, makatagulaling ne bilang Nazareo, manibat king kabait na, anggana king mate ya." Kaybat na nita, beit ne ning asawa nang Manoa ing metung a anak a lalaki, at inaus neng Samson. Meragul ya ing anak at pepanuanan ne ning Ginu, at migmula na neng pepasikan ning upaya ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Maging anti ka sanang matibe santungan para kaku, metung a kuta a kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung santungan at talapaglualu, O Dios ko, iligtas mu ku karing mangarok a tau. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan, manibat pa kanitang anak ku. King mabilug kung bie, keka ku manalig, ika na ing miningat at minantabe kanaku, manibat pa kanitang mibait ku. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Purian ku, O Ginung kakatas-katasan, ing makapagmulala mung kayupayan. Kakung ibulalag ing keka bukud mung kayapan. Manibat pa inyang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku, at aku naman, ala na kung tuknang mipapasyag karing makapagmulala mung dapat. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. pati tingapun pupurian da ka. Papasyag ku kekang ligaya, pati tingapun pupurian da ka. Papasyag ku kekang ligaya, pati tingapun pupurian da ka. Papasyag ku kekang ligaya. Meka keni, sampagan ing pun nang Jese, tanda ning lugud ning Dios king kabilugan ning balayan, iligtas mu kaming alang pangabala. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang i Herodes ya ing ari da ring Judea, ating metung a saserdoteng milagyuan Zacarias. Miembru ya king grupu ring saserdote nang Abias, ing lagyu ning asawa na Elizabeth. At iti ibat ya king lahi nang Aaron a saserdote. Mibiebie la reting miasawa king mitmung kayapan king arapan na ning Dios, mapamintu lang lubusan karing kautusan at tuntunan ibat king Ginu. Dapot e la mikayanak, uling i Elizabeth baug ya at matua na lang pareu. Minsan a aldo, ing grupu nang Zacarias ya ing mitutukan mangasiwa king templu. At agpang king kaugalian a tutukian da ring saserdote, yang miyatasan mepiling duluk king insensu king altar. Anya linub ya king templu ning Ginu, kabang ding dakal a tau atyu la lual manalangin king oras ning pamanduluk insensu. Kabud-abud, pepakit ya kaya ing anghel ning Ginu, makatalakad ya king dane nang wanan ning altar, king lugal nung nu ra durulukan ing insensu. Panakit nang Zacarias king anghel, misdan ya at mitakutan. Dapot ngana kaya ning anghel, "Zacarias, e ka tatakut. Dimdam ning Dios ing kekang panalangin. Anya ing asawa mung i Elizabeth, manganak yang metung a lalaki. Pamalagyuan meng Juan, Tumula ka at magsaya, at dakal lang tumula king pangabait na, uling maging marangal ya king panimanman ning Ginu. E ya minum alak o nanumang inuman a makalasing, at mikatmuan ya king Espiritu Santo manibat king mismung pangabait na. Dakal la karing anak ning Israel ding papagbalikan na king Ginung karelang Dios. Datang yang makauna king Ginu, masikan at mayupaya, antimo i Profeta Elias, ba na lang pakikasunduan pasibayu ring tata at ding anak da, ban ding makasalanan tuntun la king dalan da ring matulid, at ban isadia ne para king Ginu ing balen a pinili na. Nganang Zacarias king anghel, "Makananu kung abalu king tutu yan, matua na ku at antimurin ing asawa ku?" Mekibat ya ing anghel, "Aku i Gabriel, makatalakad arapan na ning Dios, a mitubud kanaku ban sabian ku at ipayabut keka iting mayap a balita. Dapot e mu pala panwalan ing balita ku, a tutu naman mapalyari potang miras na ing mituldung panahun, uling e ka meniwala, mapipi ka, manatili kang e makapagsalita anggang e matupad ing pangaku ku keka." Panenayan de ring dakal a tau i Zacarias, pigmulalan da nung bakit meluat yang tutu kilub na ning templo. At anyang lumual ya, e ya makapagsalita karela. Anya inisip da king menakit yang metung a pamipatilip kilub na ning templo. Uling e ya makapagsalita, sininyal na namu karing gamat na ing buri nang sabian karela. Kayari na ning pamagsilbi na king templo, minuli ya bale i Zacarias. Kalabas da ring mapilan a aldo, milamnan ya i Elizabeth a asawa na, at migdatun ya king bale kilub da ring limang bulan. At nganang sinabing Elizabeth, "Sinopa na ku murin ning Ginu king kapamilatan na niting mengapalyari. Segipan na ku king maragul a kamarinayan king arapan da ring tau." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman. At dakal pung salamat king pasensya yu, king pamanintindi yu, aliwa ne talaga ing panahun tamu. Magulya ne, nganang tatang ku kanita. E ta balu, muran, maldo, so, mapna mu pu, maragul ing pisamban tamu at maluwalas ing patyu tamu. Nung sakaling muran pu, pakisabi karing tau kilwal, e ko pu pupulai kilub ning kumbento ampong pisamban, misiksikan tamu. Mulai ko pu king covered court, karin ya pu ing pulayan tamu. Nung muran pu at sana ali na mumuran. At mayap a bengi mu naman pu karing tutuki king kekatamung live streaming. Metung pung masanting gewa na ning COVID-19 kekatamu, wa pin ing mebiasa tang manaya. Mebiasa tang banayad manaya. Istung melagnat ka, ma-quarantine kang 14 days, manaya ka ikang dili. Istung melagnat ka, isolate da ka pilan aldo, ika mu naman dili. Istung ating mesakit king baryu tamu, mikulung tamu karing baryu at e ta lulwal. Me-lockdown tamu, pila na pung bulan, e ta makapamasyal. Mapna mu pwede na ngening mag-SM. Nung bisa kang simba, manaya ka potang 16 years old ka. Mebiasa tang manaya. Metung pung bendisyun nang Zacarias king ebanghelyu, wa pin ing biasa yang malugud manaya king Ginu. Metua neng susuyu king templu, tahimik manaya. Metua na lang e mikayanak, patuloy ya pa rin manaya. At e makapagsalita, anyang belita na ning anghel kaya, malugud ya pa rin menaya anggang mipaltutu ing balita ning anghel. Metua yang mebiasang manaya. Ing sakit at sakit niting kapanahunan tamu, ding generation ngeni, maniwala ku, e no biasang manaya. Atin kang buring abalu, i-Google me, agad yang lunto. Bisa ka manalbe TV, smart TV, atsu lang agad 500 a channel. Atin kang buring saliwan, Lazada me. Atin kang bisa kang magmerienda, Panda. Makanyan. E ta na biasang manaya. Buri tamu agad-agad. E ta ya man apanaya iting sermon, lonta ne ing cellphone tamu. Nanu tang sasabian nang Father, e ku makapanaya. E ta na biasang manaya. Aku pu, makanyan mu naman, miyawa na ku yata kekayu. Maralas pu neng kai, maliswas ku, maligagad, mamaligwa, e mu naman biasang manaya, alang pasensya karing aliwang tau neng kai. Aray. Itamu ngan pu, talainip tamu. E ku pin balu nung biasa ko pang manalangin. Uling ing panalangin, anyadua na mumunan dili, ing balu meng panayan ing Dios. E ku balu nung biasa ta pang manalangin, kabilang na ku. Uling anggang ing Apung Ginu, e ta ne apanaya, buri tamu agad-agad yang makibat. Minsan pu, atin kung atatandanan metung a tau, manalangin ya, "Ginu," ngana, "dinan mu kung pasensya, dinan mu kung pasensya." Pero buri ku, ngeni mu rin, ngeni mu rin, dinan mu kung pasensya ngeni. Ot menalangin ya pang manyad pasensya, ala yang pasensya. So, nanung paganaka nang Zacarias kekatamu king ebanghelyu ngeni? Nanung tuturu na kekatamu ining matuang ayni na biasang manaya? Mumunan dili, king pamanaya, lilino at sasala ing e gana-gana. Nung biasa kang manaya, mibulalag keka nanung kabaldugan na ning e gana-gana, obat makanini at obat e makanyan. Bakit makanyan ing pakibat na ning Dios? Obat e ka mikayanak, obat ita mikayanak ya, obat mikukwalta ka, ika ali ka, obat ita makanyan. Nung malugud at biasa tang manaya, ditak-ditak, bagya-bagya, milantad, maging malino, at masala ing eganagana kekatamu. Minsan ating metung taung manalangin ngana, "Ginu, dinan na pung metung milyon a pesos. Kailangan ku la mu pu. Sige na pu, metung milyon ing kailangan ku ngeni," ngana. Mekibat ya kanu ing Ginu ngana, "Balu mu," ngana ning Ginu kaya, "para kanaku, ing metung a milyon mengari yang metung a sentimo. Ing metung a minutu mengari yang dinalan a banua," ngana ning Dios. "O sige, Ginu," ngana, "pwedeng manyad metung sentimo?" At ngana ning Dios kaya, "O sige, sure, metung minutu." Kwa ye pu, e ye manikwa e. Kadua pu, king pamanaya, magitang banal at maganaka. Dakal tamu akakit, dakal tamu apapansin, magitang aware keng paligid tamu. Baka mekad apansin meng mapagal ne ing asawa mu. Mekad apansin mung masisira no lub deng anak mu. Keng pamanaya, akit mu, oy, makanini pala ing kailangan da keng pamagaral. Pati reng pengari ngeni, mabibiasa. Keng pamanaya, akit mu isantingan da reng tanaman, miyusu ngening plantita, na banayad daragul. Keng pamanaya, ditak-ditak, maging malino, magi kang maganaka, magi kang mapagpasensya. Amen? Amen. Ita pu ing paganaka nang Zacarias kekatamu. Metua yang manaya. E sinawang manaya. At bandang tauli, pekibatan ya rin ning Dios. Amen? Amen. Atin ku pung metung kuwentu kekayu. Minsan pu kanu, mig-conference la reng animalis. Mitipun-tipun la ring mialiwang animalis. Pisasabian da ing mua da karing tau kekatamu. Uling malagwa ta lang kukunan ing atyu karela. So, tunggal-tunggal migsalita la reng animalis. Minuna yang tinalakad ing kabayu. Ngana ning kabayu, Kaybat tinuki ing babi, migsalita ya naman, "Oink, oink, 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 oink," ngana. Kaybat migsalita ing manuk. Okay. Menigaral ku pung ditak lengguahe da ring animalis. Translate ku itang pinyabi da retang animalis. So, migsalita ya pu ing kabayu, ngana, "Mua ku karing tau," ngana. "Kukunan da ing sikanan ku, kukunan da ing kayanakan ku," ngana, "agad kung tutua, papagalan da ku," ngana. "Kukunan da ing kagiwan ku," ngana, makanyan. Kaybat tutuki migsalita ing babi. "Mas mua ku karing tau," ngana. "E ku man daragul, e ku man tutua, agad da kung lulutu. Ngening Pasku, ababau ku na, sasaliwan da na ku, ba da kung ilitsun," ngana. "Mua ku karing tau, agad da kung papaten," ngana, makanyan. Sinudud ya ing manuk. "Masuelu kayu," ngana. "Ikayu, akakit yu ing sala. Yaku ring anak ku, e da man akakit ing sala. Agad dong kukunan ding anak ku. Ebun la pa mu, lulutu da na la. Ebun la pa mu, paniglon da na la. Mua ku karing tau." So, ila ngan pu, migsalita la ing mua. Uling kukunan tamu ing karelang mabilis. Bandang tauli pu, migsalita ya ing pagung. Balu yu reng pagong, mabagal. So, tinas ne ing gamat na. Inaus ne ning MC, ining asu. "Mekeni pagong, magsalita ka. Nanung asabi mu, anu makanyan?" So, ing pagong, linakad ya papunta ketang lectern. Balu yu ne, mabagal ya. Bilisan mu, bilisan mu. Ngara kaya makaya, mainip na. Anyway, bilisan tayo, fast forward tayo. Karas na pu king podium, migsalita ing pagong, ana. Aku atin kung e, bilisan mu, bilisan mu, ngara reng kabayan. Ay, mabagal ya pu talaga ing pagong, e. Atin kung e da akua ring tau, ngana. Nanu ita, nanu ita, ngara? Nanu ita? Atin kung panahun. Atin kung panahun. E. E mamaligwa. Nung bisa ko pu kanung miras banua, mag-aral na kong maging banayad at e mamaligwa, uling karas karin alang angganan ing panahun. Amen. Manalangin tamu king Dios, Ibpa tang atsu banua, a mitubud kang Jesucristong keyang Anak, ban maging metung kekatamu, at ban ibayu na kata ngan king wangis na. Nga tamung manalangin, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ing Santa Iglesia, mitmung katapatan nang isundu ing inumpisan nang obrang Kristo para king ikakayap da ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ing yatu lubus neng tanggapan i Kristo at atakman na ing pakayap nang upang ning keyang grasya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ding sablang pamilya, lubus dang akilala ing pangatyu nang Kristo karing sarili rang pibale-bale at pagkapilitan dang sumulung king katapatan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban itamu ngan makapagsadya tamu para king pangabait nang Kristo kapamilatan ning pamagkapilit tamung maging tapat karing aldo-aldo tang obra at katungkulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ricardo ampo i Joy David, Louie ampo i Joyce Bancolita, king karelang 10th wedding anniversary, i Nathaniel ampo i Sheila Quirante, king karelang 9th wedding anniversary, kabalen tala pu ibat Australia, i June ampo i Joyce Roman. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Michelle Pauline Dairit, Maria Pangilinan, Jonalyn Camiguing, Adrian Sahagun, Alice Jane Dueñas, Christine Joy Poyaon, Jade Laigo, Isaac Lavin, Jen Cabrera, Adrian Sahagun, Regina Cervantes, Zeppelin Mariano, Raymond and Richard Paulo, Crispina Paulo, Mary Grace Punzalan, Robert Evangelista, Neneta Tionco, Micaela Ocampo, Julieta Flores, Florentino Suva, Joseph Romero, ampo i Florentino Suva. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para pu karing intensyon da ri Judith Laus, para king minyindi king kekatamung Adviento, i Fidel ampo i Puring Mendoza, para kang Norma David at ing kayang familia, para king kaladua na pung Apung Lourdes Guanlao, at para karing organisasyun ding Dalakitan, Legion of Mary, Children of Mary Immaculate. At para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing sabla tamung intensyon at ding familia tamu, tahimik tala ngening aduan king Dios. O Dios a Ibpa mi, birian mung ing Anak mung maging tau yang kalupa mi, ba keng makiparake king keyang pangaDios. Saupan mu kaming makibat mitmung katapatan king aus mung isadya mi lang manusig ding makatau ming pusu king dibinu mung Anak. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus, a Anak mung mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Datang ya busal ning ligaya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, tanggapan mu sana reting ain a daralan mi king kekang altar, mananu na sanang ing kekang upaya ipawi na ing kainan mi, at papagbanalan na ing daralan mi. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud, at sidya ne at pisyag neng Juan a talapaminyag anyang dinatang ne. Uli niti, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, Kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamat ya keka, binie ne iti karing kayang alagad at ngana: Tanggapan ye iti at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, para mata, amen, datang ya pa. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua. Ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ini pu ing paralan ning pamamie tang kapayapan king metung at metung, banayad atiman ing ibie yu king metung at metung. Kapayapan pu kekayu. Banayad, e mamaligwa, kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Pasibayu pu, den mung keng kilub pisamban, ilang pumila para pamakinabang, den keng kilwal, e na ko pu kailangan galo ding EMDC, ilang lumapit kekayu. Salamat pu. Pamatula ne ning Dios ing balen na. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Inyang ing Ginu inuli na la, ing Haping Sion inuli na la. Balamu metung ya mung kanita, ing labi mimimang tulang timan, ing tinang ing ipatalit la, galing ning tula yang mayatus pa. Pamatula ne ning Dios ing balen na. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Kanita ding bansa sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, maragul ing gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, ing tula mangakmu tamu, ing tula ning lugud na ning Ginu. Pamatula ne ning Dios ing balen na. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Ing panaun ning pamananaman, panaun ning dusa't kasakitan, potang miras na ing pamamupun, tula naman king pusu yang sapun, tatanam tamung paragis, dapat mupun tamung Pamatula ne ning Dios ing balen na. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Usal ning kekatamung kabilian, banua-banua tamung kabalisan, atyu ya busal tamu ing Ginu, bang e saup karing pusu tamu, ing lugud na manalig tamu, ing lugud na meging tau. Pamatula ne ning Dios ing balen na. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Inyang ing Ginu inuli na la, ing Haping Sion inuli na la, balamu metung ya mung kanita, ing labi mimengaknu nang timan, ing tinang ing ipatalit la, talit ding tula yang mayatus pa. Pamatula ne ning Dios ing balen na. ira, para karelang gewa ning Ginu, karaguan ning gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu. Ing tula mangaknu tamu, ing tula ning lugud na ning Ginu. Pamatula ning Dios ing balen mu. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Ditak mu pung kapabaluan, mumunan dili, pasalamatan tala pu ring midaun lamak ngening aldo ngeni, 3-in-1 coffee o gatas pu. Bukas ing offering tamu, maski nanung delata pu. At deng organisasyun ngeni, Dalakitan, Legion of Mary, Children of Mary Immaculate, ampo pu ing reta. Dakal pu salamat kekayu ngan. Bukas pu reng Ladies of Charity, ila mag-offer at maski nanung delata. Pasalamatan tala mu naman pu ring kekatamung media group, ding Santiago Apostol Media Group, atnu pu kasipag matyaga, lipat-lipat do ring gamit, ngeni mumuran, maldo, lipat da la kilwal, balik do keni. So, pasalamatan ko pu, ala lang sawang magobra para kekatamu pu, ban kanita akit taya ing kekatamung misa, keti kilub ampo kareng pibale-bale. So, dakal a salamat karing SAMG, deng Santiago Apostol Media Group. Palakpakan tala pu ring kekatamung kayanakan. Alalu ngeni keti, atyu la pu kilwal. Ampo pu reng, ninu pa, reng kekatamu pung sounds. Mangailangan ke pa pung volunteer, pota atin pung makaintindi kekayu keng sounds, mangailangan ke pung volunteer sumaup karela. Kasi pilan-pilan la mu pu, i Brother Mok, ining kekatamung presidente, i Mark, i Oliver, i Nelson Baluku, ila mu pung liwas-liwas, bengi, abak, potang kai muran pa, lipat do keni. So, mangailangan ke pung volunteers para sumaup karening mag-sounds tamu pu. Nung interesadu ko pu, nung atin kong balung ditak o nanu, mag-report kayu mu pu kang Brother Mok or kang Mark, ing kayabe na pu. At pakipanalangin tala pu reng Poor Clare Sisters. Anggang ngeni pu makasara la. E no man pu mika-COVID, pero ban kanita safe la pu, uling nung kapalyarian na ila mu karin king kumbento, makalunus la pu. So, pakipanalangin tala pu. Anggang masaya tamu, uling makasara la, deng anggang ebun keni la pupunta, pero kamakanyan pu panalangin tala pu. At, yeah. Ita mu pu. At talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. Tauli pung panabilin, panupaya da pu reng ginamit kareng luklukan keng pisamban, nung pwede pung kaybat misa, pakibuat yu pu, pipatung-patung yu la, dala yu pu keng tennis court. Ala ke pung magobra para karen bukas, nung sakaling e muran, mibalik ta king tennis court. So, pasibayu pu, retang ginamit, luklukan ning pisamban, e yu namu pu kabud lalakwan ken, buat yu la, pipatung-patung yu la, dala yu pu king tennis court. Salamat pu. At pasibayu pu ban maligwa, bibilis na pu ing kekatamung pamaglub keng contact tracing. Ba pung mas maligwa, pasibayu pu, kasaguli mu, sulat ing lagyu yu keng malating papel, ing tuknangan yu, ampo ing contact number, ban kanita potang lulub kayu, babaldug yu ne mu pu, okay? Ba ta pung mas mabilis, lalung-lalu na kanyan keng Pasku, potang lumuat tamu keng kakalista mu kareng lagyu yu pu. Mayan mu pu ita, so sulat ing lagyu yu, address, ampong contact number, and then baldug yu ne mu pu kareng mamasbul deng kekatamung kayanakan or asap. Tahimik ta pung manalangin king Ginung Dios, ganakan la deng intensyon tamu, ring familia tamu. Anyaduan tamu king Dios, dinan na tamung pasensya, dinan na katamung kapibabatan, mabiasang manaya kaya. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngeni. Masakit yang bagya, uling napun mekalinuan ya pu. Ining ganggawan tamu, karing pibale-bale yu, bawal ing mumutus. Ala pang mumutus. Nune, banayad yung panayan na kusang lub dang gawan ing pagawa yu. Nung e da gawan, kalyan yu la mu. Okay. So, ita mu pu, swelu da ring anak. E mumutus i ima. Bawal mumutus. Sige pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pung salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. ilapit na ku pasapu keka, o Ginu, at tairan na ku king bie alang angga kayabe mu. Tairan mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.